¿Alguna vez te has preguntado cómo diablos un hombre mayor termina saliendo con una mujer joven y atractiva? No es suerte, no es magia. Y no, tampoco es que tenga una cuenta bancaria que parezca número de serie de cohete espacial. Es estrategia. La mayoría piensa que se trata de músculos, juventud o ser influencer. Pero la verdad es otra. Se trata de control, de presencia y de jugar el juego como un maestro zen, con barba canosa y cero necesidad de impresionar. Epicteto lo dijo sin filtros. Ningún hombre es libre si no es dueño de sí mismo. Esa es la verdadera carta secreta. Y los que saben usarla ganan. Silenciosamente, sin hacer show. Hoy te voy a revelar las 7 técnicas prohibidas que los hombres con visión y experiencia usan para despertar deseo real en una mujer joven. Técnicas que no se gritan, se sienten. Y no vienen de un curso de YouTube ni de un coach con camisa apretada. Antes de comenzar, si este video te aporta valor, te invito a suscribirte y activar las notificaciones. Estás a punto de ver el contenido que separa a los hombres comunes del tipo de hombre que ellas nunca olvidarán. Comenzamos. 1. Ella sí quiere hombres mayores. ¿Quién te metió la idea de que las mujeres jóvenes solo quieren chicos jóvenes? ¿TikTok? ¿Un amigo que lleva 4 años soltero y culpando al algoritmo? Pues te tengo noticias. Ella sí quiere hombres mayores. No todos, claro. Solo los que saben cómo usar su madurez como ventaja. O sea, tú, si haces lo que te voy a decir. ¿Te ha pasado que ves a un tipo de 50 con una chica de 25 y dices, ¿qué tiene ese viejo que no tenga yo? Fácil, presencia. No es por el dinero, ni porque le regala iPhones. Es porque transmite algo que un joven no puede ni falsificar con filtro de Instagram. Autoridad emocional sin hablar. Algo que se siente, no se explica. Las mujeres jóvenes están cansadas de la adolescencia eterna, de tipos que reaccionan con emojis llorando si no responden en 5 minutos, de dramas, de inseguridades con patas, de monólogos egocéntricos disfrazados de conversaciones. Un hombre mayor bien trabajado no necesita validación, no corre detrás, no compite con el chico del gimnasio, no necesita demostrar quién es, porque ya lo sabe. Y eso, querido amigo, las desarma. Es como si tú fueras un castillo de piedra en medio de una tormenta de hombres de papel. Estás, no te mueves, no pides permiso. Y eso, aunque ellas no lo digan, las vuelve locas. Marco Aurelio decía, la tranquilidad viene cuando dejas de intentar impresionar a los demás. Y esa tranquilidad se siente. Está en tu mirada firme, en cómo entras a un lugar sin hacer ruido, pero todo el mundo nota que llegaste. Lo que tú proyectas es madurez emocional, control. Es una energía masculina que no necesita gritar. Y eso, en un mundo de validaciones rápidas y masculinidad de cartón, se vuelve magnético. Deja de querer gustar. Empieza a gustarte. Trabaja tu postura, tu voz, tu mirada. No es estética, es energía. No es vanidad, es identidad. Masculinidad que no grita. Se impone. El día que dejes de correr detrás de mujeres jóvenes es el día que ellas comenzarán a caminar hacia ti. 2. No reacciones, responde con control. ¿Sabes cuál es la diferencia más evidente entre un hombre maduro y un joven cuando una mujer les clava el visto? El joven entra en pánico, revisa el mensaje 20 veces, empieza a cuestionar su existencia y termina escribiéndole a su ex. El hombre maduro se sirve un café. La segunda técnica es simple, pero poderosa. No reacciones, responde con control. Y ojo, no es lo mismo. Reaccionar es automático, impulsivo. Responder es consciente, estratégico. El hombre emocional se quiebra ante un mensaje sin respuesta. El hombre que domina esta técnica se convierte en un enigma.
Las mujeres jóvenes no prueban por maldad, lo hacen por naturaleza. Están viendo si eres un hombre o un niño con barba, y la mayoría cae, pero tú no. Cuando ella sube una historia con otro chico, no necesitas darle unfollow con rabia pasiva. Solo la ignoras, con elegancia, porque tu valor no depende de lo que ella hace. Depende de lo que tú dominas, tu mundo interno. Epicteto lo enseñó hace siglos. Nadie puede hacerte daño sin tu consentimiento. Y cada vez que tú reaccionas desde el miedo, le estás firmando ese permiso. Control no es frialdad, es poder, es ser dueño de tus impulsos, es decidir cuándo hablar, cuándo callar y cuándo dejar que el silencio trabaje por ti. ¿Te incomoda el silencio? Bien, entonces necesitas practicarlo más. El silencio mata inseguridades. La reacción solo las alimenta. Ella espera que la persigas, que preguntes, que insinúes celos. Pero tú, en cambio, sigues con tu vida. Y eso, para ella, no tiene sentido, porque está acostumbrada a tener control emocional sobre los hombres, pero contigo no funciona. Y eso le enciende la curiosidad y otras cosas. Así que la próxima vez que sientas la necesidad de enviarle un párrafo emocional porque no respondió, respira, espera y recuerda, quien reacciona, pierde. Quien responde con calma, lidera. Sereno, presente, imperturbable. Así se construye atracción real. Y si esto te sacudió un poco, agárrate, porque la siguiente técnica es la que transforma tu presencia en una fuerza que impone respeto y deseo. 3. Tu presencia impone deseo. ¿Sabes qué tienen en común los hombres que las mujeres no pueden dejar de mirar? No son los más habladores, ni los más guapos, ni los que se creen James Bond con perfume barato. Son los que tienen presencia. La verdadera seducción no entra gritando. Entra caminando lento, con la espalda recta y la mirada fija. Y lo más loco es que muchos hombres creen que tienen que impresionar para atraer. Falso. Tienes que impactar. Y el impacto empieza en cómo te paras frente al mundo. No necesitas un Ferrari ni una chaqueta de cuero. Necesitas saber quién eres y que eso se note sin tener que abrir la boca. Marco Aurelio no tenía redes sociales, pero entendía el juego. El poder del hombre está en su capacidad de mantenerse firme. Y eso, amigo, se ve antes de que digas, hola. Tu lenguaje corporal grita más fuerte que cualquier frase ingeniosa. Tu forma de entrar a un lugar, cómo caminas, cómo ocupas el espacio, cómo respiras. Todo comunica algo. ¿Estás proyectando seguridad o estás pidiendo permiso para existir? Una mujer joven nota eso antes de que puedas pronunciar tu nombre. No es magia, es biología. Y ellas están programadas para detectar poder emocional. Así que la próxima vez que entres a un sitio, no mires al suelo como si buscaras monedas. Mira de frente, camina como si ya supieras que no necesitas probar nada, porque no necesitas. No te lances a hablar como radio descompuesta. Escucha, observa, pausa, porque cuando tú controlas el ritmo, controlas el ambiente. Y eso para una mujer es irresistible. El respeto y el deseo se ganan con energía contenida, con esa tensión que se siente pero no se dice, con esa calma que impone sin violencia, que atrae sin esfuerzo. La próxima vez que hables con ella, hazlo desde esa energía. Que tu sola forma de estar diga, no vine a impresionarte, vine a dejar una huella. Y si crees que esto fue fuerte, espera, porque en la siguiente técnica te voy a mostrar cómo dominar el juego emocional sin ensuciarte las manos. 4. Conoces el juego y no caes. Una mujer joven no te lo va a poner fácil, y no porque sea malvada o quiera verte sufrir, sino porque está probando. Sí, como en los viejos videojuegos, si pasas el nivel, avanzas. Si fallas, game over, emocional.
El problema es que la mayoría de los hombres no pasa del primer nivel. En cuanto ella se hace la fría, se alejan llorando al grupo de WhatsApp de hombres confundidos. Pero tú no, porque tú conoces el juego. Ella te va a medir. Va a lanzar indirectas, silencios, historias con mensajes ocultos que harían llorar a Sherlock Holmes. ¿Y tú qué haces? Nada. O mejor dicho, lo justo. No te mueves, no caes, porque ya viste esta película. Spoiler, no termina bien para los desesperados. La diferencia está en cómo reaccionas. Los jóvenes se retuercen, se justifican, se explican. Tú, en cambio, entiendes que no todo necesita respuesta. A veces, el silencio es la respuesta más potente y también la más atractiva. Séneca decía, el hombre sabio no se deja arrastrar por la emoción, sino que la observa. Y eso es lo que haces tú, no porque seas frío, sino porque tienes control de ti. Y eso te hace invencible. Ella está acostumbrada a manipular con celos, con drama, con ausencias calculadas. Pero contigo no puede, porque no reaccionas desde la carencia, actúas desde la conciencia. Y ahí es cuando la dinámica cambia. Deja de verte como otro más y empieza a verte como un desafío emocional. Porque tú no compites, no ruegas, no imploras. Eres la excepción a su regla. La próxima vez que intente desestabilizarte, sonríe. No con burla, sino con esa seguridad de quien ya no necesita ganar discusiones para ganar respeto. Y sí, eso desconcierta, pero también fascina. Cuando dominas el juego emocional, no solo te vuelves atractivo, te vuelves inolvidable. Y si esta técnica te pareció poderosa, la próxima te va a volar la cabeza, porque vas a descubrir cómo el silencio bien usado puede seducir más que 1000 palabras susurradas. 5. El poder del silencio. El silencio incomoda a los inseguros, a los que sienten que si no hablan, desaparecen, a los que piensan que el vacío es un enemigo que hay que llenar con palabras, aunque no tengan nada que decir. Pero tú no eres uno de esos. Tú ya sabes que el silencio no es ausencia, es presencia. El silencio bien manejado puede ser más seductor que cualquier piropo cursi o frase de seducción de catálogo. Porque mientras otros se desesperan por llenar espacios con datos sobre ellos mismos, mira mi auto, mira mis logros, mira mi perro que hace yoga, tú solo callas y dejas que ella hable. Y ahí es donde empieza la magia. El silencio es un espejo. Muestra lo que el otro no esperaba ver. Y en ese reflejo, ella empieza a revelarse. Empieza a sentir que está frente a alguien que no tiene prisa, que no se quiebra por un momento incómodo. Y eso, para una mujer joven acostumbrada a la ansiedad masculina, es desconcertante y adictivo. Epicteto decía, tenemos 2 oídos y una boca para escuchar el doble de lo que hablamos. Pero hoy parece que muchos no tienen ni uno ni otro. Cuando tú haces una pausa antes de hablar, cuando permites que el silencio respire, estás proyectando poder. No hablas por ansiedad, hablas por intención, y eso se nota. El misterio nace del silencio. Cuando no revelas todo de inmediato, cuando no corres a llenar el espacio, creas tensión. Y la tensión, cuando es controlada, se convierte en deseo. La próxima vez que estés frente a ella y no sepas qué decir, no digas nada. Quédate, mira, respira. Porque el silencio bien usado no solo genera atracción, genera respeto. El tipo que habla sin parar es olvidable. El que calla con intención se vuelve inolvidable. Y si esto te hizo sentir que has estado haciendo mucho, ruido innecesario, tranquilo. En la siguiente técnica vas a aprender cómo dejar de impresionar para empezar a impactar. Y eso, amigo, cambia todo el juego. 6. No impresionas, impactas.
Hay una diferencia brutal entre impresionar e impactar. Impresionar es mostrar, impactar es transformar. ¿Y sabes qué? La mayoría de los hombres están tan enfocados en impresionar que olvidan que eso no dura. Impresionar es como fuegos artificiales. Brillan un segundo y después humo. Impactar es como un temblor emocional. No se olvida y no necesita ruido. Los chicos jóvenes suelen entrar a la conversación con su currículum emocional en la mano. Tengo esto, hice aquello, gano tanto, mira mis abdominales en HD, todo eso está bien. Pero ella no está buscando una hoja de vida, está buscando una experiencia que le sacuda el alma. Y tú, como hombre con visión, no compites mostrando, compites conectando. No le preguntas qué estudia, le preguntas qué le duele. No le cuentas tu historia como si fueras un influencer barato. Le haces preguntas que la obligan a mirar hacia adentro. Séneca lo entendía bien. La verdadera grandeza es hacer sentir grande al otro. Y cuando tú haces eso con una mujer, no solo la impresionas, la marcas. Impactar es mirar más allá de la ropa, del maquillaje, de sus redes sociales, es notar el gesto sutil, la pausa en su voz, la contradicción entre lo que dice y lo que siente. Es tener una conversación que no termine con «qué bien la pasé», sino con «¿por qué nadie me había hecho sentir esto antes?». Y eso, querido amigo, no lo logra quien habla mucho. Lo logra quien sabe escuchar, quien está presente, quien no tiene miedo a ir profundo. Deja de buscar esa frase perfecta para romper el hielo. Sé el fuego que derrite cualquier defensa, no con intensidad vacía, sino con intención verdadera. La próxima vez que hables con ella, no trates de gustarle. Trata de tocar algo en su mente que nadie haya tocado. Eso es lo que te convierte en alguien inolvidable. Y si esta técnica te hizo pensar en todas esas veces que hablaste de más, no te preocupes, porque lo que viene ahora va a equilibrarlo todo. La clave para proyectar deseo sin ansiedad. 7. Energía sexual serena. La mayoría de los hombres hoy no emanan deseo, emanan desesperación. Lo ves en sus mensajes, en sus reacciones exageradas, en cómo se derrumban si no reciben un emoji con corazón. Pero tú no, porque tú sabes que la energía sexual masculina real no se grita, no se suplica, se respira. Cuando un hombre está en control de sí mismo, su sola presencia genera tensión. No necesita tocar para hacer que una mujer lo imagine. No necesita hablar de sexo para que ella lo sienta. Su energía no pide, inspira. Y aquí viene la parte más interesante. La calma sexual es 10 veces más poderosa que la urgencia, porque la urgencia incomoda, la calma seduce. La mayoría llega con ansiedad en los ojos. Tú llegas con intención en la mirada. Ellos quieren que algo pase ya. Tú sabes que todo pasa. Si lo manejas bien, Epicteto lo entendería perfecto. El deseo, cuando es guiado por la razón, se convierte en poder. Cuando es guiado por la necesidad, en debilidad. Y tú no estás en modo necesidad. Estás en modo magnetismo puro. Ella lo siente. Siente que podrías tenerla, pero no estás apurado. Que la deseas, sí, pero no te arrastras. Que la ves, pero no te desbordas. Y eso la enciende como pocas cosas. No necesitas likes. No necesitas responder en segundos. No necesitas hacer promesas. Solo necesitas estar. Con una mirada firme, una sonrisa pausada, un lenguaje corporal que diga, podría, pero elijo no hacerlo. Aún, el verdadero poder no está en tomarla. Está en tener el dominio de no hacerlo. Hasta que ella lo quiera tanto como tú. Y ese tipo de deseo no se fabrica, se proyecta. Y solo lo proyecta quien ha trabajado su interior, quien no teme a quedarse solo, quien sabe que el control no es frío, es fuego lento. Así que sí, puedes ser un volcán por dentro, pero por fuera eres un lago sereno. Y esa contradicción es irresistible.
Quieres que ella te imagine, te desee y no entienda por qué. Sé el hombre que no se apresura. Sé el hombre que decide. Sé el hombre que domina su deseo. Conclusión. Todo este tiempo no se trataba de ser más joven, más guapo o más popular. Se trataba de ser más tú, de pulir tu carácter, de controlar tu energía y de proyectar una masculinidad que no necesita pedir atención porque la atrae sin esfuerzo. Hoy te llevas 7 técnicas que no son moda ni tendencia. Son principios poderosos, silenciosos, reales. Ahora quiero saber de ti. ¿Cuál de estas técnicas fue la que más te impactó? ¿Cuál vas a empezar a aplicar hoy mismo? Déjamelo en los comentarios, te leo y te respondo. Y si este video te aportó valor, y espero que sí, suscríbete ahora y activa la campanita. Vienen muchos más contenidos como este y no quiero que te los pierdas. Si quieres seguir profundizando en cómo potenciar tu presencia y convertirte en ese hombre que no solo atrae, sino que deja huella, mira el siguiente video que te dejo aquí, en pantalla. Te va a complementar perfecto. Recuerda, no estás aquí para impresionar, estás aquí para transformar, para liderar desde el control, para atraer desde la calma y sobre todo, para convertirte en el tipo de hombre que ni el tiempo ni ellas pueden olvidar. Nos vemos en el próximo video. Mantente firme, mantente auténtico y nunca dejes de evolucionar.